Beni dünyanın her bir yerinden seyreden vatanımın değerli ve güzel insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün tarih olarak 29 Haziran 2025 yazıyoruz. Günlerden pazar günü, hepinize hayırlı, uğurlu, dinlendirici bir pazar günü olmasını canı gönülden diliyorum. Değerli izleyiciler, konumuz emekli zamı 2025. Yüzde kaç olacak? Bu haberimde size bakın hesaplamada yaptık. 17 bin alan kaç alacak, 18 bin alan kaç alacak? Detaylı olarak bu rakamlara da bakacağız. Haberim hoşunuza giderse bana bir like verirseniz tabii ki sevinirim. Abone olmayan arkadaşlarımız, izleyicilerimiz, vatandaşlarımız bana şimdi abone olarak destek olurlarsa tabii ki sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum. Hiç fazla uzatmadan habere giriyorum. Emekli maaş zamı hesaplamaları. Temmuz ayına kısa bir zaman kala yapılmaya başlandı. SSK Bağkur ve Emekli Sandığı emeklileriyle memur emeklileri her yıl Ocak ve Temmuz ayında zamlı maaş alıyor. Geride kalan 5 aylık enflasyon belli olurken gözler Haziran ayı enflasyonuna çevrildi. Emekliler şimdiden %15,09 zam almayı garantiledi. Yani %15,09 garantiymiş. En düşük emekli maaşı 14.469 lira olarak yatırılırken kök maaşa uygulanacak zam da yakından takip ediliyor. Haziran ayında enflasyon beklentisi %1 ile 2 arası olacak. Zamlı maaşlar için hesaplamalar yapıldı. Peki emekli maaşları 2025'te ne kadar olacak? İşte emekli maaş zamı son dakika gelişmeleri. Emekli maaşları enflasyonuna göre belirleniyor. Memur emeklileri ise toplu sözleşmeye göre bu yıl %5 zam alırken enflasyon farkı da maaşlarına yansılatacak. Geçtiğimiz yıllarda en düşük emekli maaşına ek zam formülü uygulanırken Temmuz'da enflasyonunun üzerinde bir artış olup olmayacağı araştırılıyor. AK Parti Grup Başkan Vekili Leyla Şahin Usta yaptığı açıklamada emeklilerin durumuna takip ettiklerini, kök maaşı düşük olanların artıştan faydalanabilmesi için çalışma yaptıklarını duyurdu. Emekli maaşlarında yapılacak kesin artış Haziran ayı enflasyonu ile birlikte belli olacak. Zam oranları belli olduktan sonra Temmuz ayında düzenlemelerin yetişmediği durumda farklar ayrıca yatırılacak. Peki SSK Bağkur emekli maaşları 2025 ne kadar zamlanacak? İşte Temmuz emekli maaş zamı son dakika gelişmeleri. Ocak, Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs ayında açıklanan enflasyon rakamlarına göre geride kalan 5 aylık hesaplamalarda emekliler şimdiden %15,09 zam almayı garantiledi. Enflasyonun eksik çıkmadığı durumlarda bunun altında bir maaş zamı olmayacak. Haziran ayında enflasyonun %1,5 seviyelerinde olması bekleniyor. Bu durumda ise emekli maaşlarına yapılacak zam oranı %16,81'e kadar yükselecek. Maaşını alt sınırdan alan emekliler Ocak ayında yapılan artışa birlikte 14.469 lira maaş alıyor. Zam oranının %16,81 olması durumunda en düşük emekli maaşı 16.901 lira olacak. Ortalama 17.000 lira alan emekli ise Haziran ayı enflasyonunun %1,5 olması durumunda maaşı 2.857 lira artacak. Değerli izleyiciler, yani 17.000 lira alan 2.857 lira fazla aldı mı ne yapıyor? 19.857 lira maaş alacak. 17.500 lira alan emeklinin maaşı 2.941 lira yükselecek. 18.000 lira maaş alan emeklinin 3.025 lira yükselecek. 18.500 lira maaş alan emeklinin maaşı ise 3.109 lira yükselecek. Yukarıdaki hesaplamalar enflasyon beklentisine göre hesaplanmıştır. Haziran ayı enflasyonu 3 Temmuz'da açıklanacak
ve kesin zam oranları belli olacak. Değerli izleyiciler, bakın tekrar bunu unutmadan söyleyeyim. 3 Temmuz'da tam olarak belli olacak. Tabii ki bu tam belli olduktan sonra Murat Bozdağ'ın YouTube kanalından bunu izleyebilirsiniz. Ben bunun anında size haberinizi vereceğim. Artık tam olarak ne olacak ben de merak ediyorum. Kök maaş için düzenlenme bekleniyor. 4 milyondan fazla emekli maaşını en düşük tabandan alıyor. AK Parti Grup Başkan Vekili Leyla Şahin yaptığı açıklamada en düşük emekli maaşıyla ilgili çalışma yaptıklarını ve kısa süre içerisinde kamuoyuyla paylaşacağını açıkladı. Kök maaşı 15.469 liranın altında olan emekliler yasal düzenleme yetişmezse Temmuz ayında zam alamayacak. Kök maaşını öğrenmek isteyenler E-Devlet'e giriş yaparak arama çubuğuna 4A emekli aylık bilgisi yazarak ardından açılan ekranda detay kısmını seçerek kök maaşına ulaşabilir. Kök maaşı öğrenebilmek için 5510 EK 19 miktarı yazan yerdeki tutarı 14.469 bin liradan çıkarması gerekiyor. Böylece kök maaş ek ödeme dahil ortaya çıkmış oluyor. Değerli izleyiciler, tekrar bakın kök maaşı öğrenmek için 5510 EK 19 miktarı yazan yerdeki tutar. Artık oradaki rakam. Ondan 14.469 bin liranızı çıkaracaksınız ve böylece kök maaş ek ödeme dahil ortaya çıkmış oluyor. Yani geri kalan bu ek ödeme oluyor. Şimdi biraz evvel çok çabuk geçtik orasını, 17 bin lira maaş alan tekrar bakın %1,5 olması durumunda inşallah daha da fazla olur. İnşallah %2 olur veyahut da %10 olur, %20 olur. %1,5 olması 2.857 lira artacak. 17 bin lira alan yani 19.857 lira alacak. 17.500 lira alan 2.940 bin lira fazla alacak. 18.000 alan 3.025 lira fazla alacak. 18.500 lira alan 3.109 lira fazla alacak. Şimdi belki aranızda vardır 20 bin alan, 21 bin alan bilmiyorum. Sizler de bunu kendiniz hesaplamak istiyorsanız veya da biriniz derseniz ama ben 17.500 almıyorum, ben 17.700 alıyorum. Bunu kendiniz de değerli izleyiciler hesaplayabilirsiniz. %16,81 yani şimdi diyelim ki 20 bin alıyorsunuz, 20 bini 100'e bölün ve 16,81 ile çarptığınız zaman ne kadar fazla alacağınızı öğreneceksiniz. Şimdi hiç daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Teşekkür ederim sonuna kadar izlediğiniz için. Tekrar hoşunuza gittiyse bir like verin. Yalnız Murat Bozdağ'ın suçlu değil. Yani şimdi size bu zamlar az geldiyse değerli izleyiciler zamları ben yapmıyorum. Zamları başkaları yapıyor biliyorsunuz. Ben haberleri size sunuyorum. Haberim hoşunuza gittiyse, ben hoşunuza gittiysem bir like verin. Bana abone olarak destek olursanız gerçekten çok sevinirim ve şimdiden teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum. Murat Bozdağ'ın haberlerin en sonunda ne der? Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin, sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın Murat.